Okay, so share ko sa inyo to guys, no. So ngayong araw guys ay meron tayo ditong phone device guys, no. So yung issue guys ng phone device nito guys ay nag-stack logo siya guys, no. Tapos pumupunta siya guys sa recovery mode guys, no. Hanggang sa na-drain guys yung battery niya guys. So hindi siya nag-open guys. So kapag ganitong issue guys na stack logo tapos pumupunta siya guys sa recovery mode, so check nyo guys yung power button niya guys, no. Yung mga volume button niya. So kapag sira yan guys, so matik yan guys, no. Ay ito guys yung may sira guys or may issue guys, no. Ibig sabihin guys ay grounded ito guys yung volume niya guys, tsaka yung ito guys yung power button niya ito guys. Yan. So yung ang gagawin natin dito guys ay ayusin natin dito guys yung phone device nito guys, no. So try natin guys palitan guys ng ano guys, no. Palitan natin guys ng power flex. Kasi nga wala na siya guys yung ano. Kung makita nyo kasi guys ay parang naputol guys yung power flex niya guys, no. Yan. So yung parang stainless or bakal na lang guys yung nakalagay doon sa loob. Yan. So nawala na siya guys, no. So parang naputol siguro guys sa sobrang ano guys, no. Sobrang tusok nito guys. Yan, kung makita niyo guys ay wala na guys. So yung gagawin natin guys, bubuksan natin ito guys, no. Try natin guys palitan guys ng power flex. So kapag ganun pa rin guys, ibig sabihin guys ay meron siyang ibang issue guys, no. So ngayon guys bubuksan natin ito guys, no. So para mabuksan natin ito guys, so una natin nagagawin guys ay tanggalin natin guys yung SIM tray niya. Yan, so tabi lang natin yan. So tapos buksan natin ito guys, gamit guys yung pang opening tools natin. Or pwede tayo gumamit ng kuko natin guys, no. So papakita ko sa inyo guys kung paano natin gamitin guys, gamit guys yung kuko natin guys, no. So parang ano kasi ito siya guys, no. Parang Vivo Y81. Ito siya guys, no. Vivo Y81. Yan. So nabuksan natin guys, no. So dandan lang natin guys buksan. Yan. So kung makita nyo guys, no, ito guys yung loob niya guys. So yung gagawin natin dito guys, tabi natin to. Sunod natin dito na gagawin guys, tanggalin natin guys yung mga bolts nito guys, no. Kailangan natin guys matanggal guys yung cover ng motherboard niya para ma-access natin nito guys yung FBC nito guys, no. Ito guys, or yung flexible printed circuit nito guys. Dito guys sa terminal ng board niya guys. So tanggalin natin yan. Tanggalin muna natin guys yung mga bolts. So yan siya guys, no. So try natin guys tanggalin guys. Yan, so natanggal natin guys, no. So sunod natin guys, tanggalin natin guys yung ito. So tignan natin guys, no. So kung makita nyo guys ay kaya pala siya grounded guys, no. Kasi putol na guys yung ano niya. Yan. So naputol guys yung power flex na guys, no. Tapos ito naman, ito working pa naman guys, no. Ito working pa guys sa volume down niya guys. So sa volume up niya guys, stuck na siya guys, no. Kaya siguro guys pumupunta siya guys sa recovery mode guys. Yan. So yung gagawin na lang natin guys, dahil meron naman tayo ditong pisa guys. So meron tayo ditong pisa, tapos meron na rin tayo ditong ito guys, no. Yung out button nito guys. Kasi blue lang siya guys, no. So try natin guys palitan guys kapag ganun pa rin guys, no. So drain pala ito guys yung phone device nito guys, no. Dahil sa ano niya, dahil sa hindi siya mamatay guys, no, kasi sira guys yung ano niya. Ito, yung power flex niya guys. So ito guys, tanggalin natin ito guys yung ano niya. Ito guys yung FBC nito. Yan. So check nyo ito guys, no. Meron kasi itong ano guys 6 pin, tapos meron siyang 4 pin guys. Yan. So ito guys meron siyang 6 pin ito. So magka-same lang sila nito guys, no. 6 pin rin ito siya guys. Yan. So ngayon guys ay tanggalin natin ito guys yung damage guys na power flex na ito. So ayan siya guys, no.
So, natanggal na natin guys. Tapos, linisan lang natin guys. So, tanggalin natin guys yung mga natutuyong glue guys, no? So, ayun siya guys, no? So, malinis na siya guys. So, ito naman kasi guys yung pisa natin guys, bagong pisa natin. Ay, parang meron naman siyang ano guys, no? Meron na siyang undikit na ito guys. So, buksan natin guys, no? So, pwede pa naman sana ito guys, no? Kaso lang, alanganin guys. Pwede natin guys palitan guys ng buton nito guys, kaso lang naputol ito guys, no? So, sobrang tusok siguro guys. Yan. So, putol siya guys. Putol guys yung power button niya. So, kailangan na natin guys palitan ito guys, no? So, same lang naman sila ito guys ng ano, 6 pin rin ito. So, ayan siya guys, no? So, both sila guys ay same sila guys, no? 6 pin siya guys. So, meron itong ano guys, no? 4 pin, 6 pin. So, makikita naman niyo dito guys, no? Bilangin lang niyo dito guys kung ilang pin ito guys. Yan. Tapos, pagbasihan lang niyo ito. Tapos, magbili kayo nito guys. 6 pin guys. So, titignan niyo kung 4 pin ito or 6 pin guys. Yan. So, ito guys, tanggalin natin guys yung sticker niya guys, no? Meron naman siyang pandikit dito. Yan. So, natanggal natin guys yung sticker niya. Yan. So, yung kagandahan dito guys, kahit hindi na siguro tayo maglagay guys ng glue guys, no? Kasi meron na siyang sariling pandikit guys. So, try natin guys, idikit guys, no? So, ayan siya guys, no? So, nagdikit siya guys. So, tanggalin muna natin itong isang battery niya. So, ayan siya guys, no? Tapos, install natin. Yan. So, na-install natin yan siya guys, no? Tapos guys, ay try natin guys, panda rin guys. So, wala siya guys, no? So, drain na drain siya guys. So, try natin guys, i-charge guys, no? So, drain na drain talaga siya guys. So, charge lang muna natin guys, no? So, habang naka-charge tayo guys, ay kailangan natin guys palitan ito guys. Ito guys yung button nito, yung out button niya. So, tanggalin na natin ito guys. So, linisin natin ito guys, no?
So para makabit natin ito guys ay kailangan lang natin ito guys salpak ito guys no. Ito guys yung gilid-gilid nito guys. Ito tsaka yung gitna niya tsaka yung gilid niya. So meron naman siyang sabitan guys no. Sabit lang yan dito. Dito tsaka dito guys sa gitna niya tsaka dito sa baba niya guys. Yan. So isasabit lang yan siya guys no para hindi siya matanggal guys. So ngayon guys papakita ko sa inyo guys kung paano natin isabit. Yan. So kung makita niyo guys no, nasabit na natin. Tapos ito guys yung gitna, sabit rin natin yung gitna. Kumbaga kasi guys, ito guys yung lock niya guys no, para hindi siya mahulog guys. Kailangan natin siyang isabit guys. So yan siya guys no. So na-install na natin siya guys. So kulay blue lang siya guys. So okay naman siya guys no. Yan. So natapos natin yan siya guys. So okay na yan siya. So ito guys, balikan natin ito guys. So hindi pa rin siya nag-charge guys no. So drain na drain kasi ito guys no. Yan. So makita nyo guys no, nag-charge na siya guys. So hindi na siya guys nag-automatic guys na pumupunta siya guys sa recovery mode guys no, or nag-stack logo siya guys. So try natin guys no. Try natin guys pandarin guys kapag working guys yung ginawa natin guys, or yung pagpalit natin guys ng powerflex niya. Yan. So nag-vibrate siya guys. So nag-display na siya guys no. So titignan natin guys no kapag magtuloy siya guys. So kapag magtuloy siya guys, ibig sabihin guys, ito guys yung issue niya guys no. Or ito guys yung sira niya guys, yung powerflex niya guys. Yan. So antayin na lang natin guys. So ayan siya guys no. So nag-loading na siya guys. So meron siya palang 2% guys no. Yan. So nagtuloy na siya guys no. Hindi na siya guys stock logo, tapos hindi na rin siya pumupunta guys sa recovery mode guys. So try natin guys kapag working guys yung powerflex niya. So volume down tayo. Yan. Volume up. Yan. So kung makita nyo guys no, working siya guys. Volume up. Volume down. Yan. So working siya guys no. Tapos power button. Yan. So working na working siya guys. Yan. So ganun lang kadali guys no kung paano natin guys ma-fix guys yung auto recovery mode, or pumupunta guys sa recovery mode, or stock logo siya guys no. So kapag ganun guys ay check nyo guys yung powerflex niya guys no kapag okay pa guys. Yan. So, ganun lang guys, no? Ganun lang kadali guys. So, I hope guys na makatulong sa inyo itong video tutorial natin guys. Sa mga bago pa lang sa ating channel guys, no? Huwag natin guys kalimutan guys, i-click guys ang subscribe at yung notification bell button para ma-update ko kayo guys sa susunod natin guys na video tutorial. Thank you guys and God bless sa lahat.